Once upon a mundane morning, Barb's day got busy without warning. A realtor in need of an open house sign? No, 50 of them, and designed before 9. My head hurts. Any mighty tools to help with this plight? Aha! Barb made her move. She opened Canva and got in the groove. Bulk creating Canva sheets. Create 50 signs fit for suburban streets. Done in a click, all complete. Sweet! Now, imagine what your dreams can become when you put imagination to work at canva.com. This episode is brought to you by Progressive Commercial Insurance. Business owners, meet Progressive Insurance. They make it easy to get discounts on commercial auto insurance and find coverages to grow with your business. Quote in as little as 6 minutes at progressivecommercial.com. Progressive Casualty Insurance Company. Coverage provided and serviced by affiliated and third-party insurers. Discounts and coverage selections not available in all states or situations. Croeso I podcast Rygbi Cymru. Helo, siwmai a chroeso I dymor newydd gyda ni yma ar podlediad Rygbi Cymru ac mae wedi bod yn haf prysur oddi ar y ca, mae wedi bod yn haf reit brysur ar y ca hefyd, mae wedi bod yn gyfnod cythryblus iawn myd Rygbi Cymru, ond dyna ni, beth sy'n newid yn y fan honno. Dwi'n falch iawn I weid bod ni nôl am dymor arall. Ychydig yn hwyrach falle na'r gobeith, ond bywyd go iawn yn ffodus yn dod rhyngddo ni a gallu recordio, ond dwi'n falch iawn I gael dweud bod ni nôl ma unwaith eto. Wrth gwrs, Carwyn dwi, a dwi'n falch iawn I gael cwmni y ddau wyneb selog cyfarwydd yma'r bodlediad Rygbi Cymru. Nick a Andrew, siwmai boes, chi'ch doen iawn ar ôl haf heb gormod o rygbi gobeithio? Ie, da diolch. Siŵr, mynd I fod lot I sgwrsio heno, fi'n credu. Na, di methbyn o chwaith, a braf y cael chydig bach amser I ffwrdd hefyd. Cytuno, di. Mae'n twrno bod gymaint I ddigwydd ar y ca, ond mae gwyneb ychwanegol, dyn ni yma yn y podlediad ma heno, os chi'n gwylio ni, byddwch chi'n ei weld os chi'n gryndo, byddwch chi'n ei glywed I lais mewn munud. Dwi'n falch iawn cael dweud bod Sei Williams, y gŵr bonheddig tu ôl I vlog gwlad, ond hefyd awdur amryw o lyfrau I wneud am rygbi yng Nghymru sy'n apt iawn o'r sgwrs fy'n digwydd mewn bach. Seimon, diolch yn fawr ti am ymuno ni. Sut wyt ti'n cadw? Good, diolch. Good. Na, diolch yn fawr am y gwaddiad. Mae'n bach o sioc bod ni'n mynd i'r tymor newydd yn barod. Nag yn gwybod os ti'n gweud yn barod iddo fe. Rwy'n ni cael codi'n ysbrindio ni, fe cael chat bach da, codi'n cael hwnna'n gilydd. Wel, na ni, yn dweud, pethau ddim yn wych, ond rhyw ffordd ni wastad yn gwenu, neu'n trio gwenu pan mae'n dod I rygbi yng Nghymru, achos os na fyddwn ni gyd mewn dagre. Reit, dyna digon o waffle wrtho I fi'n credu, achos mae gymaint yn ei drafod nawr. Yn amlwg, mae'r consultation wedi mynd a dod am y rygbi ar y ca wedi dechrau. A ddechreuwn ni gyda'r consultation, wrth gwrs, yr undeb yn mynd mas I holi cefnogwyr beth a sut bydden nhw'n dymuno gweld yn nyfodol rygbi yng Nghymru. Dwi'n cymryd bod y 4 o'n ni wedi ateb. Na'i'n gofyn I chi beth wedwch chi, achos yn amlwg pam yn gweud beth nhw'n moyn. Ond negeseuon cymysg sy'n dod mas yn dilyn y consultation yn ystod y peth. Mae'n twmlo fel bod ni ddim rili'n gwybod beth sy'n ei ddigwydd dros y wythnosau y misoedd nesaf yma. Ie, I fyddan fi, mae'r background noise wedi newid ydy bach. Y ffaith mae'r ymgynghoriad wedi darfod. Dwi'n wrach gweld yr undeb a'r ymwendant ar y weinydd Dave Redyn symud chydig bach yn be yn eisiau I dechrau, ond gan I weld. Mae'n mis pwysig rwan, fel dwi newid clywed, mae'r adroddiad mynd o blaen y bwrdd, a wedyn mae rhaid nhw dewis pa ffordd nhw eisiau mynd, a wrach ni sôn ond dyfan fi, for what it's worth, a'n lle dwi'n meddwl dwi'n wedi cyrraedd, ond dwi'n ddiddorol I clywed be mae pawb arall yn meddwl.
Cyn bod rhywun arall yn dod mewn, diolch Nick, o'n i methu cofio'r gair yn consultation, ymgynghoriad, felly diolch yn fawr iawn i ti am ddweud hwnna'n syth, os yna'n gofio fe o nawr mlaen. Andrew, os daeth o ti nesaf de, beth fel lot o sôn di bod yr undeb yn cymryd dros Gaerdydd, a wedyn mae'r ymgynghoriad mae'n dod, beth yna ddigwydd. Wyt ti'n teimlo'n chydig mwy hyderus, felly bod ni'n mynd i barhau gyda 4 rhanbarth nawr o bosib, o'n dilyn beth sydd wedi cael ei ddweud dros yr wythnos y ddwy diwetha. Wel, ie, wnaethon ni weld, meddwl yn Wales Online wedi dweud bod ni'n tueddu mynd tuag at tair y tîm yn y dyfodol, ond mi'n meddwl mae hwnna'n arwain at. Ni'n trio meddwl pa tîm ti cael gwared o, a mae dal gymaint o broblemau yn wedig os yn ogystal â os mae jyst 2 tîm sy'n nhw'n cadw at. Ond ie, o safbwynt Caerdydd fi bach yn cyffyrddus, fi'n meddwl. Ond mae'n dal bron perygl, chi'n meddwl, byd nhw bron yn arbed bach mwy o arian os yn cael gwared o Gaerdydd, ond o safbwynt byd wnaethon nhw dweud ar ôl cymryd dros Gaerdydd o cael tîms chwarae rygbi yn y prif ddinas, ie, fi'n bach mwy hyderus na ffrindiau fi sy'n cefnogi tîm oedd eraill. Ond yn ysgrifennu ti, Seimon, wrth gwrs, ti, fel o'n i'n sôn, ysgrifennu blog gwlad, siwr wedi clywed felly mwy ar draws y spectrwm felly o be mae cefnogwyr yn ei feddwl o sut maen nhw'n teimlo. Be wneud i'r holl beth bod yr undeb yma yn mynd, yn gynta, mynd allan at y cefnogwyr, yn hytrach na wneud y penderfyniad dros ei hunain felly? Ie, mae'n ffitio mewn gyda hanes yr undeb, rili, o ddim rili'n gallu gwneud penderfyniadau yn reit aml. A yr un peth sydd o blaid y broses yma, dwi'n meddwl, yw mae gen nhw'n bobl sy'n newydd i'r undeb o newydd i Gymru fyd, y 3 pen bandit, rili. Mae ti Richard Coleg fel cadeirydd a bu ti ni fel prif weithred Wraig, a wedyn ni Dave Redin, a wrth gwrs sydd mewn sy'n arwain yr ymgynghoriad yma. A nath dim ond rili dechrau yn llawn amser, dechrau mis diwetha, dechrau mis Medi, nath dechrau, a wedyn wedi dod o lefydd eraill nath gyda chydig iawn o ddealltwriaeth. So mae'r broses yn wneud yr ymgynghoriad yma, wedi bod o fydd iddo fe, yn ôl, a wedyn fel o'ch chi'n gweithio yn y boes, o ran y math y synnau ni'n clywed nawr. Mae'n sŵn o fel sy'n bod ni'n mynd roi'r argraff enw bod wedi clywed pethau sydd wedi cael ei weid, bod wedi dysgu mwy am y systemau yng Nghymru, a'r hanesion, a'r gwrthdaro, a'r holl rivalries ac yn y blaen sydd gyda ni. O'n i siarad â rhywun, gwbl o ddyddiau nôl, oedd wedi bod mewn un o'r cyfarfodydd yma gyda Dave Redin, oedd e'n gweud, oedd e'n reit impressed, cos oedd wedi rhoi 2 awr i'r cyfarfod yma o gaderyddion clybiau lleol, clybiau cymunedol. A wedi arwain yr holl beth, wedi bod yn ymatebol iawn, a wedi gwahodd cwestiynau, gwahodd sylwadau, wedi eistedd yn cymryd nhw o ddifri a ymateb iddyn nhw yn y blaen. So fi'n credu bod yna rhywbeth positif. Yn anffodus, oedd y broses wrth nhw'n cychwyn arno fe, rhaid wallus o'r cychwyn, so mae'r egwyddor yn gwneud yr ymgynghoriad mewn rhywbeth positif. A mae'r ffordd maen nhw wedi ymateb yn y cyfarfodydd gyda'r cyfranfawr yn y blaen yn beth positif, ond mae'r broses o'r cychwyn wedi bod yn eitha anffodus mewn lot o ffyrdd. O ran yr ymseriad, ti sôn nhw'n dechrau, nath nhw'n gyhoeddi fel oedd y mariwad yn dechrau cwpan y byd, maen nhw'n cael y cyfnod ymgynghori fel oedd UAC yn dechrau, maen nhw'n cyhoeddi'r canlyniadau fel mae tymor yr gynege'r hydref yn dechrau gyda'r tîm y dynod. A mae hynna'n anffodus. A wedyn oedd y ddogfennaeth, fel fyddwch chi ddim yn disgwyl i fi weid yn wahanol o fe, oedd y ddogfennaeth yn eitha gwallus. Oedd y ddogfen mawr yn Bynghorol a 90 oedd llawn gwallau. Dyna sôn am bod yna 3 clwb proffesiynol de Affrica. Dyna hwnna 14 o clybiau proffesiynol o Ffrainc, oedd yna 30 plus o Ffrainc. Bethau fel yna i ddechrau, ond nhw'n camarwain gyda rai'r ffigurau, dyna sôn am y niferoedd o glybiau i'r nifer o bobl a'r nifer o chwaraewyr, a cymharu ni gyda'r Alban yn defnyddio y ffigurau yn y wallus i gyd. So oedd y cyd-destun o'na, a wedyn, doedd yn cael ei arwain ti ar drwylen, ac oedd nhw'n trio arwain ti ar un ateb sydd o model D, model D. Ddim model Ech, yn sylwi, achos oedd ddim fersiwn Cymraeg, ond na fe. So na siwr wedi cael arwain, a wedyn oedd y ddogfen ymgynghorol dath mas wedyn ni, yn eitha tila. So, fel aelod o Gwladrugby yn siomedig iawn, dyna pam wnaethon ni benderfynu bod eisiau ni trial cynnal ar olwg yn hynny, jyst i roi llais i bobl ar beth oedd actually yn y cynigion.
cos oedd y ddogfen ymgynghorol neu'r arolwg ddim yn cyfarch y ddogfen ymgynghorol, ddim sôn am y modelau, ddim sôn am yr academi yn y campws genedlaethol yn y byd. So dyna beth wnaethon ni, so wnaethon ni mas, byddi wythnos yn ôl i'r undeb, mas, gaion ni fe, byddi 10 diwrnod yn ôl, wedyn wnaethon ni roi'n sylwadau at ei gilydd dros y penwythnos, oedd hi'n penwythnos eitha hir. Dwi'n gwybod, o'n i'n mynd i ddod ymlaen i'r arolwg chi wedi wneud yn Gwladrugby de. A o'r hyn chi wedi ffeindio, gethoch chi unrhyw sioc neu oedd e falle beth o'n i'n disgwyl a falle beth o'n i'n meddwl bydde cefnogwyr ar lawr gwlad eisiau gweld mewn ffordd. Fel ti'n sôn, ath yr undeb ati i ofyn cwestiynau mewn ffordd oedd ddim yn rhoi dewis ydy o ti'n ateb fel o'n nhw eisiau ti ateb felly, ond eithoch chi mas ati a cael atebion a sylwadau mwy hafal a fi'n cymryd bod e eitha diddorol darllen trwy'r holl amatebion ag ati. Oedd, dyn ni rhyw rhagdybiaethau beth fyddwn ni'n cael nôl. A ti'n rhaid bod yn onest. Mae pobl sy'n aelodau o gwlad rygbi, mae lot yn wedi bod nes blynyddoedd, a mae lot ohonyn ni'n gefnogol iawn i'r rhanbarthau. A mae lot yn ni a chydig iawn o ffydd sydd gyda ni'n yr undeb, achos cwarter canrif 30 mlynedd diwethaf, mae lot yn ni bod yn ar sylwyr yna. So o'n i ddim yn synnu rili i gweld y math o mateb gafon ni. Wrth gwrs, wnaethon ni gwthio'r allan, nid jyst aelodau gwlad, oedd nath e mas trwy'r gwefannau cymdeithasol i gyd, oedd unrhyw un yn gallu mateb. Unrhyw un, os o'n ti allan i Gymru, cos rhan ar ôl y gryndeb, dwi'n rhaid bod ti'n rhoi postcode yng Nghymru, dwi'n meddwl mwyn ateb. So i gafon ni sylwadau o Gymru, ti fas i Gymru, so oedd hwnna ddiddorol i cael ei barn nhw. A felly, y math o bethau o'n i'n gweud, oedd y math na o ddiffyg ymddiriediaeth yn yr undeb, oedd dros 90% o matebwyr yn gweud bod nhw ddim yn meddwl bod yr undeb yn ei job yn da, sydd ddim yn syndod rili ystyried lle ni ar hyn o bryd. Dwi'n lot yn meddwl na ddylai'r undeb fod a dylanwad ar y clybiau, wrth gwrs y model, mae'n sôn am lot o reolaeth gynolog o'r ochr chwarae, bod y bobl annibynnol yn cymryd y cyfrifoldeb dros yr elfen masnachol heb unrhyw fath o reolaeth dros y materion ar y cae. A yr academi genedlaethol, y campws genedlaethol, a hynna i gyd. So, mae'n ddiffyg ymddiriediaeth yn yr undeb i gallu rydeg y math yna o bethau, achos does dim tystiolaeth bod yr undeb yn gallu rydeg y math yna o beth, dyna wneud y math o newidiadau. A wedyn ni, dy ti trafodaeth amdano am cyllidebau. Os o'n i'n sôn am cyllidebau oedd ar gael yr undeb, oedd wedi cael eu cynnig, bod nhw'n eitha tila, bod nhw ddim yn mynd i fod yn ddigonol i gystadlu ar lefel UAC. Dwi'n sôn am cyllidebau 8 miliwn oedd cyfystyr ar Caredin a Connacht a Ulster a Benetton, sy'n fydden nhw gryfach am nhw'n awr. A wedyn, lle fyddwn ni'n chwarae, so un o'r pethau oedd yn fwyaf sylwrdanol, falle, neu fwyaf, ddim yn sylwrdanol, achos o'n i falle disgwyl iddo fe pwysau'r cyfeiriad yma. Oedd cyn lleiad y bobl sydd yn mwynhau'r UAC. A'r timlad bod rygbi Cymru ar lefel proffesiynol ydyn, ond ddim yn mynd i ffynnu tra bod ni yn y UAC, os oes unrhyw ffordd o gael yn hynny mewn i gyngred gyda Lloegr, gyda clybiau Lloegr na'r cyfeiriad i fynd. So mae yna lot o bethau sy'n rhaid diddorol. So ni wedi rhannu'r adroddiad llawn gyda'r undeb a ni wedi gyhoeddi fel y wefan. A ni wedi hefyd wneud rhyw cronodau gweithredol a ni wedi wneud rhyw datganiad hefyd, so ni wedi trial lledu'r stori, a mae wedi cael ei pigo am rambell i ddeud. Ond ar y cyfan, mae'r negeseuon yn reit yn gwrthwynebus. O ran y modelau, y 4 model, wnaethon ni roi none of the above math o beth, dwi'n un o'r uchod fel opsiwn, a gafodd hwnna fwy o gefnogaeth na model sydd yn gweud rhywbeth am beth oedd yr undeb o flaen. So, lot o bethau diddorol iawn yn dod mas yna. Mas o ddod, chi wedi clywed nôl wrth undeb? Dyn ni ddim. Nes i gyfweliad ar gyfer newyddion S4C gynnau heddi, ar gyfer y raglen sy'n newyddion mas o'n wedi saith. Ac oedd Geraint John yn siarad yna. Oedd yn gweud, wel, os oedd Lodi Roberts yn cyfweld, ac oedd hi'n gweud, wel, mae'n gyheddiadau bod chi ddim yn gwrando, bod chi jyst i wneud eich meddwl am bod chi ddim yn gwrando, be ydych chi yna. Ond oedd Geraint John, wel, na, ni wedi bod mas i gyfrifodydd, a mi fyddwn ni'n ystyried yn yr olwg ni,
ar yr olwg arall hefyd. So fi'n gwybod os daw eraill neu arall oedd yn gweud. So, os fi'n gwybod mae CF10 a mae'r sgalau sy'n neud, mae lot o bobl wedi neud, efo dreigiau, wedi neud hefyd cynogwyr y dreigiau. So fi'n gobeithio fydden nhw'n cael tipyn o'r ein nôl. I ni yn mynd i drefnu i ddilifro copïau i fod yn undeb hefyd, cos ni'n deall ar ôl y cyfweliadau sydd wedi cael ei wneud heddi bod y gyfarfodydd neu bod y gyfarfod o'r bwrdd llawn yn digwydd wrth nesaf. A maen nhw'n wedi cael adborth wedyn ni gan yr exec wneud, yr difredyn a'i gryw ar eu canfyddiadau nhw. So, dyn ni wedi cael ymateb, dyn ni wedi cael acknowledgement ar e-bost. Da i jyst ychwanegu rhywbeth, os yna'n bosib. Dyn ni 4 ni o'r cynogwyr o'r tîm, ond mae lot o bobl o'r gogledd M4 neu Gaerfyrddin sy'n ddim yn dilyn un o'r tîm. Maen nhw jyst eisiau tîm Cymru i gwella, dynion a merched. So, felly, wrach y cwestiwn i'r gwrandawyr yn Llanbedrog, Bestar, Aberaeron, Machynlleth, y Wyrddig, sut da ni'n mynd i wneud hwnna? Os ni'n cario ymlaen fel mae popeth fel hyn, a fe 4, sut mae'r tîm Cymru yn mynd i gwella? Mae'n beth holistig, dwi'n meddwl. Mae'r holl, ysdim byd yn gweithio, a felly mae eisiau edrych ar bob elfen o'r gêm, mwyn trial gweld be gallwn ni'n neud i weithio. A ger tegwch, dyna fe mae Dave Redden wedi gwneud, mae wedi tynnu'r holl beth lawr a wedi trial adeiladu fe nôl an eto yn y model tîm eto. So, mae yna lai o arian yn mynd i gêm proffesiynol y dynon dan cynigion yr undeb. Mae'n sôn dan y model mae Caerdydd a Dreigri yr wyddol anedd efo'r cytundeb yna, a'r model A, B ag EC. Maen nhw gyd yn rhagweld yr undeb yn gwario tuag 120 o filiynau dros 5 mlynedd. Mae model D yn rhagweld bod nhw'n gwario ar arall gêm proffesiynol. Model D yn rhagweld bod nhw'n gwario rhyw 94 miliwn. Maen nhw'n gwario lot llai ar y gêm proffesiynol, a wedyn gwario y gweddill wedyn ni ar elfennu eraill o'r gêm. Y gêm yr lawr gwlad a canolfannau arbenigol mae i ddatblygu chwaraewyr, canolfannau rhanbarthol cryfau'r SRC ac yn y blaen. A wedyn wrth gwrs ariannu gêm y menywod yn well i greu clybiau proffesiynol o fyna, SRC i'r gêm y menywod hefyd ac yn y blaen. So mae rhywun yn gallu gweld be mae'r Edyn yn trio wneud. Ond beth sy'n anodd sgwar cylch yw beth sydd yn cynnal rygbi Cymru yw tîm cenedlaethol y dynon yn ariannol. So mae rhaid i hwnna weithio. So ti'n gorfod wneud i hwnna weithio gynta. Ac ar hyn o bryd, os yna ddim un lefel yn paratoi chwaraewyr i'r lefel yna. So dyw'r clybiau proffesiynol ddim yn cael eu paratoi. Yr unig ffordd i wneud hynna, dyw'r chwaraewyr yn y clybiau proffesiynol, yw i gwella i safon nhw. A falle fel ti'n gweud, Nick, yw torri'r nifer o clybiau hwnna, cos mae'n anodd iawn dadle bod dyn ni'r arian a'r chwaraewyr i gynnal 4 rili sy'n fod yn gystadleuol boed yn yr USC neu'r Prem neu'n Ewrop. Felly mae'n bosib bod torri fe. I fi, un o'r broblemau oedd yn amlwg gyda'r... Ond dyma cynta gweud, os dorwn ni 2, fydd y ffigwr hyn ar gael i'r carfannau. Wedyn, pethefnos yn ddarch, na, falle bydd hwnna i gael, bydd gwmynt â hyn, fel mae'r ansicrwydd, fel fi'n credu, os yn mynd lawr i 2 dîm, oedd fel 8 miliwn ar beth fi'n credu, yn hytrach ar 6.5 sy'n nawr. Wel, y problem wedyn, mae 10 miliwn o arian yn mynd ar bethau eraill, ac wrth gwrs, mae angen datblygu elfennau eraill o'r gêm, ond, ultimately, tan bod tîm Cymru nôl yn cystadlu am y 6 gwlad, yn cyrraedd rowndiau terfynol, rowndiau gynderfynol y cwpan y byd, does dim twyfanc yn mynd i ddod mewn a mynd fi eisiau chwarae rygbi. Yn enwedig, pan mynd i'n gweld y tîm pêl-drod yn dechrau cyrraedd cwpan y byd, dechrau cyrraedd cwpan Ewrop, mae'r buzz i gyd ar hyn o bryd ar y gêm pêl-drod, ac odw fi'n cyfaddau bod angen i'r rhanbarthau wella, mwyn i'r tîm cenedlaethol wella, ond fi'n mynd gwybod os mae'n rhoi 1.5 miliwn yn ychwanegol am 15 chwaraewr ychwanegol mewn carfan, 10, 15 chwaraewr, bod ni'n torri'r 2 yw'r ateb, achos fi dal ddim yn gweld ni'n cynnal y safon o chwaraewyr i wella'r gêm yn rhyngwladol. Yn enwedig mewn sefleoedd fel y rheng flan, pan yn naturiol fydd 3, falle 4 propen rhydd, bachwr,
propen tin mewn carfan. Os oes un o'r props na ond yn chwarae 20 munud yr wythnos, dyw e ddim really mynd i fod yn digon gystadleuol i ni gynnal o safon. Wedyn, os mae angen newid, ond i fi dim doi dîm i'r ateb i hynny. A dwi ddim cytuno efo ti, Carwyn, jyst gofyn y cwestiwn dwi. Ac hefyd, un peth dwi yn cytuno efo yw, mae rhaid i'r llwybr datblygu yn gwella i chwaraewyr ifanc mewnwod ar dynion. Mae rhaid fi gyfadde, dwi ddim yn rhy upset os yw Hartbury neu os yw rai o dîmodd Lloegr yn dod mewn am y chwaraewyr 19 yma, a bod nhw'n cael ei exposo i gêm ar lefel uwch falle, na beth bydden nhw yng Nghymru. Dwi'n credu bod SRC wedi bod yn beth da iawn a wedi gwella'r gêm ar y lefel ucha yn rhan amser yng Nghymru. Ond os yw boes yn fel Caio James er enghraifft, mae'n chwarae i Gaerloyw tymor ma yn y Gallagher. Wedyn, fi'n credu bod na ddim yn beth drwg. Yn amlwg, ni moyn gweld nhw'n dod nôl i Gymru ar ryw bwynt. Ond os nhw'n dysgu crefft yn Lloegr a bod y lefel o rygbi maen nhw'n cael ei exposo iddo yn uwch, wedyn dim hwnna yw'r peth gweithio, ond yn amlwg, beth sy'n galed wedyn yw tynnu nhw'n nôl i Gymru, felly pan dyw'r rhywfaint o arian ddim ar gael iddyn nhw. Dwi'n cytuno, ond un peth dwi'n just warall eisiau dweud, dim pob un eisiau gadael Cymru. Warall mae'n yn y sector Cymraeg yn cael addysg trwy gyfan Cymraeg. Os nhw eisiau mynd i Hartbury? Ie, na, mae'n pwynt teg oedd ie. Risg yw, ti'n gweud bod nhw ddim yn dod nôl yna. A ni wedi gweld yn digwydd am gwahanol resymau. Ti'n gwybod y bach yn hun, ond nath Emmanuel Ffyw ffilodd ei cael lle mewn brifysgol yn Gaerdydd, a fe ath ei roli arall. Wedyn mae wedi gorffen ran o arall rygbi i Loegr. Mae nifer y foes eraill, mae Cepo Tŵ Piloto yr enghraifft. Mae e'n gweld hunan fel, mae wedi mynd i'r system yn Lloegr o oedran ifanc iawn ar bryd i geni yn Pontypool neu Cymru Gwent yn rhywle gyda Pontypool. A mae'n gweld hunan fel, so mae'n yn y gyfundrefn Saesneg nawr, a mae'n gweld ei hunan y chwarae Loegr na diwedd i daith e. So risg yw, os mae gormod yn mynd, bod ni'n colli nhw bod nhw ddim yn dod nôl, ond fel ti'n gweud, os ydych chi'n gallu manteisio. Un o'r pethau sydd wedi bod yn rhyfedd am rygbi Cymru dros y 30 mlynedd diwethaf, mae gynna ni wlad mawr sydd yn wario rygbi reit dros nesaf ni, a lot o noddau, lot o arian, a ni wedi gwneud yn gorau glas i symud i ffwrdd o'n nhw. A treulio'r amser yn chwarae yn Iwerddon a'r Alban a'r Eidal a Tu Affrica gyda blaen. Lle mae gynna ni'r bobl yma dros y ffin. So os ni'n gallu manteisio ar eu cyfundrefn addysg nhw a'i ysgolion bonedd nhw a'r cyfleoedd sydd ar gael, mae hynna'n gret, gyda bod ni yn wedyn ni'n gallu denu nhw'n ôl yn y fe, bod ni ddim yn risgo'r colli nhw. So mae bach o balancing act yna, ti eisiau bach o'r ddau, really. A beth bynnag sy'n digwydd, mae hwnna'n bwysig iawn ydy i cael, mae'r tîm eitha dda sy'n chwarae yn y gêm proffesiynol yn Lloegr, dyn ni eisiau nhw heini yn ôl i chwarae i tîm Cymru, yn y system Cymru, dim yn tîm Cymru. O ran yr ymgynghoriad yma, o ti Seimon yn sôn fyna bod lot o walle yno fe. Oedden ni'n twmlo bod yr undeb di wneud hyn ar frys, a bod nhw mwyn cael e mas, jyst mwyn trial, dim corddi'r dyfroedd falle, ond trial cyrraedd ateb o'n nhw'n gobeithio cyrraedd lle cyn bod nhw wedi meddwl o ddifri a bydden nhw... A wnaethon nhw... Sori, beth fi'n cael gofyn lle yw, wnaethon nhw byth meddwl mae dim model dy bydden ennill. O'n nhw'n ffyddiog mae y farn ar draws y wlad fydde torri lawr i doi dîm a fydde hwnna'n ennill y dydd a bod nhw'n jyst i roi hwn mas i sicrhau yr ateb hynny. Mae'n un rod, mae'r holl beth yn tymor bach yn adweithiol yn gwe. Nôl yn y Gwanwyn nawr, mae'r cytundeb yma, mae'r PRA wedi bod yn y bwrdd ers blwyddyn o oed. A wedyn sawl gwaith yn ôl yr hydref oedd ar fi'n cael ei rwyddo, cenedlolig oedd ar fi'n cael ei rwyddo yn ystod y 6 gwlad. Dwi'n gweld ni mas na'r Eidal, dwi'n gweld negeseuon datganiad gan yr undeb yn gweud mae'r hybiad ar fi'n ar rwyddo. A wedyn,
lan at mai 8 beth bynnag oedd e, oedd yr undeb yn gweud nad yn ni'n credu 4 clwb, gyd wedi rannu gyfartal, dyma'r ffordd ymlaen, mae hwn yn gynaladwy, mae'n unig lli ffordd o fe, a mae'n mynd i gael Cymru nôl ar y lefel uchel, lefel clwb a'r lefel rhyngwladol. A wedyn, maen nhw'n colli bach o mynedd, a fi'n derbyn, deall maen nhw'n colli mynedd fel undeb bod rhai clybiau'n gwrthod yr wyddo, ond wedyn wrth nhw roi terfyn amser, medden nhw, gweud mae rhaid yr wyddo fe, erbyn y dyddiad yma, a wrth nhw gadael hwnna i fynd, a wedyn wrth nhw roi deadline arall iddyn nhw. A wedyn yr ail dro wedyn ni, maen nhw jyst yn tynnu'r cytundeb nôl o'r gwelwch ar sgal. So gwelwch ar sgal wedi arwyddo noson mai o 9 wyth myna goddi 8 o 9. Oedd e'n ffain, ac oedd e'n gynaladwy, a wedyn y mai degwyd oedd e ddim yn bosib. O'n nhw'n gorfod ariannu'n wahanol, oedd y cytundeb mor gael i'r gwelwch ar sgal tragor, oedd Caerdydd o dreigiau arno fe. So oedd hwnna fel so oedd hwnna newid sydyn iawn, nag oedd eto, oedd hwnna'n neud yn sydyn iawn. Wedyn wrth gwrs, ffil nhw penodi i swydd mae Dave Reddy nawr yn ei ddal. A mae wedi dod mewn yn rhan amser i gychwyn, a wedyn mae wedi fatha rili rithro mlaen ni gyda'r ateb eitha, ddim eitha, mae'n eithafol iawn yna, so rili rhwyg o popeth lan yn dechrau to, really. Ac oedd yna rhyw awgrym yn ei trafodaethau fe heddi bod mewn i gyfweliadau fe heddi, bod nhw wedi wneud hynny'n rhannol yn fwriadol, bod nhw wedi mynd yn bell iawn i raddau trwy'r ysgogi trafodaeth. So oedd yna rhyw awgrym falle bod e ddim yn bwriadu bod hwn yn ei gyfanrwydd yn cael ei weithredu. Ond oedd e ddim chwaith yn gweud bod wedi tynnu nôl o'r model 2 glwb chwaith, oedd yn sôn am the nuances within it, neu rhywbeth fel awyn oedd y term oedd e ddefnyddio. Sef, sut mae'r academi gweithio, sut mae'r campws cenedlaethol yn gweithio, sut mae, ond ddim a ddyle fod campws cenedlaethol, a ddyle fod academia canolog. Oedd e mwy am y nuance na. So mae'n anodd gwybod, ond mae'r holl beth yn teimlo, so yn cael ei rithro, bod e'n adweithiol, bod e ddim cweit yn cael ei feddwl trwad yn llawn. Y gobeith, ni ffili oedi, a ni ffili mynd am gyfnod hir iawn ymgynghori eto, ond achos mae rhaid i rhywbeth newid, mae rhaid ni ymateb yn gweithredu, ond ti'n gobeithio fod nhw ddim yn rhithro i benderfyniad nawr ar sail proses i cael ei rithro, a fel o'n i'n gweud, dogfen ymgynghorodd yn wallus mewn nifer o ffyrdd. A fi'n credu mae'n ar pryder, rili, ni wedi gweld y bobl mewn pŵer fewn yr undeb, felly yn bod yn fyrbwyll ar fwy nag un achlysur a'n meddwl bod nhw'n neud y gorau dros rygbi yng Nghymru, ond felly ddim cweit yn deall felly y daeryddiaeth a'r tirwedd Cymru fel gwlad, a'r ffaith fel i nifer o gefnogwyr rygbi yng Nghymru, mae'n cymryd oriau i gyrraedd Gaerdydd i wylio gêm rhyngwladol. Mae bron o fo'n cymryd llawn amser felly yn wedi ar drafnidiaeth coeddus, i nhw gyrraedd Twickenham na beth yw ei gyrraedd Gaerdydd. A fi'n credu mae hwnna'n gweud lot. A fel, mae'n anodd fel, yn wedi hefyd pan mae'r 4 rhanbarth o fewn 70 milltir ar un coridor o'r wlad, fel fi'n gwybod bod ti Nick yn un sy'n teithio'n reit aml lawr i Abertawe o'r gogledd ddwyrain. Mae hwnna yn ymdrech uffernol i wneud y siwrne. Fi'n credu mae eisiau gwell dealltwriaeth felly o beth yw felly'r consequences hynny os oedden nhw'n wedyn fel fi'n gwybod mae Dave Reddy wedi sôn felly mae i preference ef y tîm yn Gaerdydd a tîm yn Abertawe, ond mae 70 milltir wedyn yn mynd yn 20 milltir, a mae hyd yn oed fwy o bobl wedyn yn gyfod teithio yn bellach yn y de hefyd, a fel mae'n anodd gweld pwy maen nhw'n disgwyl i ddilyn y clybiau yma yn y tymor hir os oedden nhw yn cyrraedd y ddau dîm. Dyna beth yw fel ambell i bryder sydd gyda fi, a fel gofyn i rywun sydd wedi cefnogi Llanelli neu'r Scarlett neu Casnewydd neu y dreigiau am ei bywydau, mae eisiau chi newid tîm to, neu mae eisiau chi... Fi'n credu dyw ddim cweit mor syml a jyst mynd reit. Yn ariannol mae'n dod ar y 2, felly dyna beth ni'n neud. Na, dyw ddim mor straightforward o gwbl. Mae yna risg sylweddol nag ysef beth bynnag wneud yr undeb bod nhw'n mynd i golli cefnogwyr. So, welon ni yn y cyfran a trawsnewid o'r clybiau i'r rhanbarthau dros 20 mlynedd yn ôl, bod y bobl cefnogwyr dros i cerdded bant o rai clybiau.
bod nhw ddim wedi teimlo bod nhw'n unrhyw perthynas gyda'r dreigiau neu pwy bynnag. A wedi welon ni fe blwyddyn ar ôl ni pan geiwyd ryfelwyr Celtedd. Nath lot o gefnogwyr o fyna, nath nwethon nhw mynd i ddilyn clybiau eraill, ond nath lot ddim. A dwi'n meddwl ddrwg deimlad dal i fod yn yna. So dyna risg os ti'n cymryd y pedwar a ti'n yn cael 2 ohonyn nhw a ti'n mynd ti'r Gyrdydd a Gyrdydd yn mynd ti'r Gwylch yn Abertawe, neu mynd ti'r Scarlett yn Llechi. Wel, ydy cefnogwyr o Abertawe yn mynd gros y llwch i gefnogi y Scarlett yn Llechi. Ydy cefnogwyr y dreigio yn mynd lawr i Gyrdydd i gefnogi Gyrdydd yn fawr. Na, ond wedyn ni, mae yna fanbases dy'r clybiau yn agos e. So, y risg yw bod pobl sy'n mynd, wel, dwi'n sy'n cefnogi West Wales Warriors, dwi'n sy'n cefnogi East Wales Marauders, neu dim byd fel hyn. Na i jyst mynd ôl i watcha dyn nhw'n hentra i, neu nhw'n dre i, neu na i mynd i watcha Super Rugby, neu na i jyst cerdd y band, neu mynd i watcha'r Swans, cos neu watcha Carwyn City, neu Wrexham, hyd yn oed yn y gogledd. So mae'n risg mawr o naill ffordd. Mae dyn ni gyd yn deimlad i'r undeb, mae'n rhaid i fi onest, maen nhw wedi etifeddu sefyllfa sydd yn ofnadw, sy'n gywilyddus o wael. A mae byth bynnag newn nhw yn mynd i cythryddo pobl, a mae'n mynd i mwy na thebyg drifo pobl bant, byth bynnag nhw'n wneud. Ond, so pwysau mesur yw, wyt ti'n mynd i ddenu mwy o gefnogwyr newydd mewn, o chwalu'r holl beth a creu 2 clwb newydd sbon. Neu ddim, neu wyt ti angen y craidd yna. Cos un o'r pethau sy'n cadw'r 4 clwb i fynd ar hyn o bryd, yw mae yna graidd eitha solid o gefnogwyr gyda nhw. Lot ohonyn nhw o dyddiau'r clybiau, really. Sy'n wedi, o'n nhw'n gefnogwyr Llanelli gynt, o'n nhw'n gefnogwyr Castell Nedd gynt, neu beth bynnag, a maen nhw jyst i stico gyda y Gweilch a'r Scarlett ac yn y blaen, achos maen nhw'n gweld, maen nhw'n ddilyniant yna. Ydyn nhw'n mynd i gweld yr un dilyniant i ryw endidau artificial sy'n cael ei creu mas o'r system. Mae'n gythreilig o anodd iddyn nhw, mae'n rhaid gweud. Odi, a fi'n credu ar y nodyn na, ewn ni mlaen felly i edrych ar beth ddigwyddodd ar y cach. Sy'n amlwg fydd y sgwrs am yr ymgynghoriad yma mlaen tan bod yr undeb yn dod i benderfyniad, neu ddim yn dod i benderfyniad, a byddwn ni'n cael sgwrs debyg to mewn 6 mis yn meddwl. Beth ddigwyddodd nawr. Ond beth bynnag, wrth gwrs, rownd agoriadol undeb Rygbi Cymru yn dechrau nos Wener diwetha, a'r dreigefau sy'n digwydd yn aml yn chwarae nos Wener allan yn Ulster. Dechreuad anhygoel o fewn munud. Cais yn... O 12 eiliad yn credu, 12 eiliad ar y cloc pan groesodd ar y Wainwright. A o'n i yn un nath yn excited, felly mae hwn oedd y tymor, bod pethau yn mynd i newid yn y dreigiau, ond yn anffodus, colli fi hanes o 42 i 21 yn erbyn Ulster. So ni'n mynd i gael tymor yr un peth to da dreigiau, dyn ni'n gofyn y cwestiwn, what if, beth os? Mae rhaid i byddech wella os bosib, Nick. Bendant. O'n i'n gweld, maen nhw wedi cael lot o newidiadau, llawer o'r chwaraewyr newydd wedi dod i fewn dros yr haf. Y gêm galed allan yn Belfast yn dydi. A o'n i'n gweld chydig bach o'r progres, yn nhw mwy cyffarol yn y gêm. A o'n i'n meddwl, wel, efo'r cais olaf, yn fflatro Ulster chydig bach, beth mynd i ennill, ond ath y scrum mynd yn well efo'r Wyn Jones o'r ôl punt. Yn lwcus teimlo dros Elliot D, cael anaf oedd yn edrych yn nasty. Ond, ie, ath Dybie chwarae dda, Douglas, chydig bach o grunt o fainc. So, fel ych chi dweud, yn y diwedd, yw same old, ie. Ond, beth sy'n pwysig rwan i nhw, ydy gêm nesaf, gêm Catref, yn erbyn Sharks nos Wener eto, ynddi? Ie, nos Wener eto. Ond dechrau eitha dda. A dyna'r peth yn dweud, mae gêm adre i'r Sharks. Faint mor bwysig yw i bod y dreigiau'n troi Rodney Parade i fod yn rhyw fath o fortress, bod nhw yn defnyddio'r ffaith bod y crowd a'r bennau gwrthwynebwyr, bod yn fel lle old school i fynd. Does dim lot o
o stadiymau fel Rodney Parade dal yn y gêm broffesiynol. Faint mor bwysig yw e nawr bod bod y dreigiau yn gwneud stamp ar eu tomen eu hunain a bod nhw'n troi Rodney Parade i fod yn lle caled a cas i fynd a bod nhw'n defnyddio'r tywydd effernol sdan nhw yng Nghasnewydd na fel arf yn hytrach na mynd yn ei erbyn nhw. Fi wedi gweld bod Dylan Lewis i newydd rwyddo a dreigiau wedi dweud bod e'n hoffi'r ffaith bod e'n chwaraewr i dreigiau nawr pryd mae'n chwarae yn Rodney Parade oherwydd mae'n profiad hollol wahanol sy'n chwarae tîm sy'n enwedig os sy'n chwarae Caerdydd siŵr o fod. Ond mae'n pob tro fi wedi mynd i Rodney Parade, mae'n atmosffer mor fel difrifol i tîm sy'n chwarae ffwrdd. A enwedig hefyd pryd mae Caerdydd yn chwarae dreigiau lawr parc yr arfer, yn meddwl mae cefnogwyr dreigiau yn top class yn enwedig. Os chi'n ystyried be mae tîm y dreigiau wedi mynd trwy dros y blynyddoedd diwetha, jyst yn lot i fod yn positif amdano. Ond wrth i ni'n chwarae Sharks y fori, mae'n i fod yn profiad wahanol, mae Sharks jyst yn tîm od iawn, colli lot o chwaraewyr rhyngwladol ar hyn o bryd sydd gyda De Affrica. Ond maen nhw weithiau yn chwarae mor wael hyd yn oed os mae chwaraewyr fel Edrych, mae 5 ac yn y blaen o chwarae. So, bydd e'n fath o statement os maen nhw'n cael perfformiad dda y fori. Ond fi wir yn meddwl mae tîm Madrigal gyda nawr yn edrych lot well ar bapur na mae wedi dros y blynyddoedd diwetha. So fi'n o safbwynt rhywun sy'n edrych ar y tu fas. Fi'n lot fwy positif wrth edrych ar sut mae Madrigal yn mynd i fynd. A gobeithio, fydd mwy na un fuddugoliaeth tymor yma. A ti'n sôn am pwynt diddorol ar bapur bod y dreigiau yn edrych yn well tymor ma a maen nhw wedi dros y tymhorau diwetha, ond a gellid ddadle bod yr enwau mawr sydd wedi dod mewn falle yn enwau sydd wedi gweld i dyddiau gorau a bod nhw falle dros yr hymp na a bod nhw dim bod nhw'n dod nôl i'r dreigiau i ennill i pensiwn, ond bod nhw'n fel stop ola cyn yr SRC neu bod nhw'n gadael y gêm broffesiynol. A gallu dadle felly bod lot o'r enwau wedi cyrraedd y pwynt na ni gyrfaoedd. Mae modd dadle yna, ond meddwl os chi'n edrych fel chwaraewr da yw, o'n i ddim wedi gwylio'r gêm, ond yn ôl pob sôn o Tynys dy Byn di chwarae'n dda. A o'n i'n meddwl pryd na dy fi ymuno ar Caerdydd yn chwaraewr gret yn wedig oedd e ddim really gyda profiad proffesiynol. A fi'n meddwl mae'n rhywbeth mae dreigiau bron di colli rhywun fel Arwain yn y rhif 10. So fi'n meddwl ar oedd rhywun fel Tynys dy Byn yn mynd i bod yn syniad dda wrth edrych yn y dyfodol. Fi'n meddwl tua 28 yw e. Felly dal yn enwedig os mae wedi dechrau chwarae rygbi'n proffesiynol yn hwyr na rhywun arferol, falle 5 mwy blynedd iddo fe fyna. A fi'n meddwl, fi'n cytuno yn wedig os chi'n edrych ar rhywun fel Wyn Jones, sy'n siŵr faint oed yw Wyn Jones, ond oedd wedi chwarae lot i Harlequins tymor diwetha. Ond fi dal yn meddwl mae yna lot well fel stopgaps na maen nhw wedi cael ganedd. Just credu bod sicr y cytuno bod nhw bach yn dod tuag at diwedd gyrfa nhw, ond fi'n meddwl mae lot well na ni wedi weld yn y gorffennol. A Simon, gai holi'n amlwg wrth gwrs dros yr haf, ymgynghoriad chwaraewyr yn darllen y papurau newydd, yn gweld y newyddion. Oes pwysau gwahanol arnyn nhw perfformio o feddwl, o weld yr ansicrwydd sy'n rygbi yng Nghymru o ddim gwybod os fydd y tîm nhw'n chwarae'n bodoli mewn blwyddyn mewn 2 flynedd. Ydyn nhw'n rhoi'r bwysau gwahanol ar y tîm, neu ydyn nhw'n jyst yn gallu parhau gyda'i swydd nhw o fe mas a gwneud i gorau dros y dreigiau? Mae'n bosib iawn bod yn gwech, os oes na rhyw fygythiad bod ni'n mynd i lawr i 2 neu 3 clwb, mae lot o rein mynd i fod mas o waith. So maen nhw'n mynd i fod yn... Maen nhw angen rhoi achos flander, neu'r achos cryf dros ei hunain, dangos be maen nhw'n gallu gwneud fel bod os na nifer yn cael ei torri,
ddim nhw fydd eto, fydden nhw yn cael eu cynnal a cael eu cadw yn y gyfundrefn newydd beth bynnag yw e. So ie, mae'n un anodd iddyn nhw. Fel ti'n gweud yn Andrew, mae lot o fois hun gyda nhw mewn, ond dyn nhw ddim mor, maen nhw'n brofiadol iawn, ond dyn nhw ddim mor ancient yn ni, dwi'n meddwl. Ond lot yn nhw, dwi'n rai yn nhw, ond fel ti'n gwybod, mae lot yn nhw ddim wedi chwarae cymaint yn ni o rygbi, ond os ti'n edrych ar ei fainc nhw'n os Gwener, oedd edrych lot gryfach am ei fainc nhw wedi edrych os blynyddoedd. Mae Douglas yna, Mackenzie Martin, Dylan Lewis, dy Brody Cochran sy'n cracking players, dyna dod trwyddo. Yw Anderson un arall sydd yn ddawel iawn. So mae dyn nhw'r cymysgedd ar y gysew hen bennau, mae gyda nhw chydig iawn o chwaraewyr sy'n reit da yn ei dyddiau gorau nhw, rili. A wedyn mae yna criw ifanc a ddawel gyda nhw. So os maen nhw'n gallu creu rhyw system lle maen nhw'n dod ar criw ifanc mae'n trwyddo ac yn rhoi rhyw fath o ddelio gyda'r 5 blan, a fe ddylai'r 5 blan efo tipyn fwy cadar yn leni, felly bod nhw'n rhoi bach mwy o platfform i'r boes ifancach fe chwarae oddi arno fe. Ond fi'n gweithio amdano Rodney Prin, mae 'da fi ffrind yn un yn y pentre yn Dyffryn Nanlle. A mae eisiau trefnu trip i ni fel awr i Rodney Prin, cos mae'n old school. Eisiau mynd i weld gêm fel oedd e pan o'n i'n ifanc. Ddim eisiau gweld. Ddim eisiau mynd i Parc Galed, neu'r Swansea.com fel oedd hi. Eisiau mynd i Rodney Prin eisiau gwneud. Ie, yn sicr, mae nos Wener yn mis Tachwedd, mis Rhagfyr y boi, pan ti'n anadlu a ti'n gweld y stêm yn dymas, hwnna yw fel atgof fel o blentyndod. Ond, ie, pwynt diddorol am cymysgedd yn y garfan, a fi'n credu am y tro cynta, ers fi'n cofio pryd, mae gwaith caled gyda tia, ddewis y tîm. Dyw'r tîm ddim cweith yn pigo una felly le mae wedyn y gorffennol, mae un stand-out yn bob safle. O'r diwedd, mae yna gystadleuaeth am y Cris, a fi'n credu bod hwnna yn sicr yn fod yn hwb i'r garfan. A hefyd, rhoi bach o excitement i'r cefnogwyr, achos dwi'n mynd i bod yn hawdd ar un o'r y tymhorau diwetha yma i gynnal i lefel o excitement gyda pethau ddim yn mynd yn wych ar y ca. Pen ar y bloc nawr de. Ody'r dreigiau yn mynd i flasu fwy o fuddugoliaethau eleni na beth wnaethon nhw llynau? Ydyn. Dwi'n disgyn nhw ennill 4 neu 5 gêm at gartref. Bold statement i ddechrau hwnna. Fi'n cytuno. Fi'n gwybod os ydyn nhw'n ennill gymaint o hynny, ond fi'n disgwyl nhw wneud yn well na beth wnaethon nhw llynau. Beth sy'n anffodus iddyn nhw maen nhw wedi bod yn brwydr gyda Zebra yn blynyddoedd neu gyda. A llynedd yn eisiau Zebra yw hanner sy'n o'n gêm yn y cynnar a un gafodd y dreigiau, a mae Zebra yn barod wedi ennill gêm yn leni. Dwi'n mynd i creu dyn ar benwythnos. Pwy sy'n barod? Ie, so maen nhw'n barod ar ei ôl i. Ond y broblem y dreigiau, ti'n edrych ar ei carfan o bob tymor, a ti'n meddwl, mae'n edrych fel carfan cryfach na llynedd. Mae'n siŵr newn nhw bach yn well yn leni. Nhw'n disgwyl i nhw herio, ddim siŵr y brein sy'n gyda blaen, ond fydden nhw'n anodd y Rodney Prin, newn nhw ennill rhyw hanner dwsin o gemau, wedyn nhw beth yn. Mae'n gwbl anafiadau, mae beth yn mynd ar chwal, a wedyn dwi'n beth gweud yn gweithio. Ond unwaith eto, mae'r garfan yn edrych fel cryfach, so felly dwi'n croes y bysedd bod nhw bach yn cryfach leni. Wedyn, Disadwn, oedd y rhanbarth eraill yn chwarae, wrth gwrs. Dechreuwn ni yn De Affrica, gyma'i hwnna y gêm gronolegol gyntaf. Wel, i niwtral eisiau gwylio gêm o rygbi, hon oedd yr un i wylio, o'n i bai bod chi eisiau watcher Rugby Championship ond star arall. Y Bulls yn erbyn y Gweilch, a perfformiad anhygol, Nick, ond yn anffodus yn y diwedd yn rhedeg allan o'r stêm, ond arwyddion da ar ddiwrnod cyntaf tymor. O'n bendant, i sgorio 6 llais allan yn De Affrica yn Pretoria yn altitude yn anhygol, di'r gwir. Ond rai pethau ddim yn mynd yn dda. Dim wedi bod lot o'r llawer o newyddiadau yn y Gwylch. Os wedi colli Beard a'r Tippery, a Ryan Smith wedi ymuno, a hefyd Ross Moriarty. Diolch yn Mr Andrew Ford a wneud clip bach ar y wefan o'r uchel pwyntiau Mr Ross Moriarty. Ond be mae'n dangos i fi ydy gêm corfforol mae Gwylch yn gallu chwarae. Mae dal efo pac gry. Ond i deud hynny, un peth ddim yn dda dydd Sadwn oedd yr llinell
a scrum. So mae rhaid nhw gwella hwnna. Ond am cam cyntaf, heb chwarae lot o'r gamer cyn yr UAC yn dechrau, eitha dda, a'n edrych yn gorfforol ac yn exciting efo'r pêl hefyd. Ond, yn cytuno ti. A di felly y ffaith bod ddim gymaint o hynny o wynebau newydd mewn wedi helpu Mark Jones, achos bod wedi cael pre-season llawn dyn nhw nawr, mae wedi gallu cadw'r un grŵp gyda'i gilydd, a mae di gallu adeiladu ar beth wnaethon nhw llynedd, so dwi ddim wedi gorfod, does dim 10 gwyneb newydd yn mewn, felly fel ni wedi gweld yn y dreiger enghraifft, mae wedi cadw y garfa mwy na lai'r un peth, newidiadau ddim wedi gorfod, ond just adeiladu ar beth oedd gyda fe, yn hytrach na gorfod dechrau o'r dechrau to. Dwi'n meddwl, y ffaith, rwy'n meddwl Sei Williams wedi bod yn dda, ydy o'n gallu adeiladu chydig bach mwy i'r gêm o. Ti'n gwybod beth ti'n cael gen Keith, ond felly, wrach o'r Dan Mark, mae gen o'r cyfle i cymryd y cam nesaf, ffordd mae o'n chwarae. So bydd yn diol. Fel dwi'n dweud, dwi'n licio ffaith mae Jack Walsh yn chwarae full back hefyd, fel ail distributor. Dwi'n disgwyl nhw fod yn gobeithio bod allan yn yr uwch uchaf diwedd y tymor. Sorry, beth yn mynd i weid oedd yn amlwg, bod yr olwyr reit ifanc, maen nhw'n olwyr profiadol nawr, a byddwn ni'n disgwyl falle gweld cwpl nhw'n chwarae yng Nghrys Cymru. A di balans y tîm yn iawn ar falle bod y pŵer a bod y profiad yn y blaenwyr, yn amlwg colli Tibric a Beard, ond wedyn bod yr olwyr, bod y rhyddid gyda nhw mewn ffordd i chwarae rygbi, a bod Mark Jones yn trial best of both worlds, le falle oedd Toby Booth yn canolbwyntio ar y gêm up front, ond nawr bod ni'n mynd i weld y blaenwyr yn neud i gwaith nhw, a wedyn yn rhyddhau'r olwyr a bod Caelan Giles yn neud beth mae Caelan Giles yn neud gorau, sef rhedeg at amddiffynwyr o sgorio ceisiau. A be mae'n anodd i bob tîm, dydy, os ti'n canolbwyntio ar un peth, ydy rhywbeth arall mynd lawr, fel gêm mol, neu am diffyn. So mae rhaid i chi cadw trio gwneud y rai efo'r gilydd. So gan i weld. Ond, o'n i rhaid hapus i gael pwynt allan o'r gêm, i ddeud y gwir. Dyna'r peth yn fe, ni'n aml yn sôn ar y podleidiad yma, a dwi'n siŵr ble bynnag ni'n siarad am rygbi, os ni'n gallu cael rhywbeth yn De Affrica, mae di bod yn rhyw fath o fuddugoliaeth, achos dwi ddim yn lle hawdd i fynd, yn enwedig ar ddechrau'r tymor fel hyn, a wrth gwrs, gwerth i gael tymor siomedig llynau falle o'i safbwynt nhw, oedden ni'n disgwyl iddyn nhw fod yn well tymor ma, neu a fydden nhw'n gyfo chwarae catch-up gan bod nhw yn amlwg yn dechrau gyda bloc yn De Affrica? Dwi'n meddwl, a sôn am yr old school, bydd tîm o'r De Affrica neu'r Eidal neu Iwerddon ddim yn edrych ymlaen dod i Brewery Field. Stafelloedd newydd bach iawn yna a'r really old school. So felly dwi'n disgwyl wneud eitha dda adre, curo lot o gemau ac a ennill lot o gemau, a wedyn gan i weld sy'n nhw'n wneud yn y Welsh Shield. So os ti'n ennill eini, ti'n mynd i fod 8-9 gobeithiwr yn y mix wedyn am y play-offs. Yr her i'r gwylch, efo wastad yw nawr, fel ti'n gweud fyna Nick, yw cadw'r cydbwysedd na'n y gyfellu, maen nhw wedi bod yn canolbwyntio lot, fel chi'n gweud gynnau, ar y dan Toby Booth ar y gwaith tin, ac nhw ddim yn ehangu'r chwarae lot, nhw ddim yn lledu'r be lot. A nawr maen nhw'n lledu fe lot mwy, a wedyn falle bod ti'n colli'r y gwitnwch na falle yn y mannau gosod, ond y rygbi maen nhw'n chwarae'n ffantastig nhw, maen nhw'n werth gweld. Pan o'n nhw yn neud yn reit dda 2 mlynedd yn ôl, mewn amddiffyniadau reit anodd, oedd
Ond nhw ddim yn gret i wylio, cos o'n nhw rhaid dyn ac oedd y gêm yn rhaid cyfyng gyda nhw. Ond nawr maen nhw'n chwarae math o rygbi sydd, so gyda pobl fel chi gweud gyda Kieran Giles a Cysendeg yn y blaen mas yn yr erwe gored. Mae eisiau defnyddio nhw'n y gweg, o'n nhw'n gret. Be fi'n rili licio am y gweilch hefyd, yw bod ti lot o, ti'n mynd gweld lot yn nhw nawr, o fel club legends, fel bod ti'n cael blynyddoedd yn ôl. Boys sydd am byban agresif, maen nhw'n gret i'r gweilch, ond dyn nhw ddim yn cael unrhyw fath o gydnabyddiaeth rhyngwladol o gwbl. Dwi'n boes ti'n Harry Deeves, dwi'n meddwl yn briliant, ond dwi'n just gwrs fe'n dwi'n agos. Dwi'n Morgan Morris yn un arall. Mae criw yn nhw yna sydd os nhw ddim yn cael eu cydnabod, really, ond maen nhw'n hynod effeithiol i'r gweilch. Maen nhw'n gwneud y job i'r clwb. A colled Cymru yw bydd y gweilch mewn ffordd. A ti'n Nick yn sôn am y Brewer y Field, o'n i wedi clywed sôn ar match days, mae dim ond yn yr home change rooms, mae dŵr twym yn y cywodydd, ond falle bod y theori na ddim yn bodoli rhagor. Ond un pwynt Cymru yn mynd mlaen i'r sgaras, ti sôn amdano Nick gyda'r y leiniau. A Andrew, oedden ni'n gweld fyna falle colled Adam Beard fwy falle na beth byddwn ni'n disgwyl bod ni'n neud. Yn amlwg, dyw e ddim falle rampaging back rower second row lawr y ca, ond yn y gwaith caib a rhaw, yn yr engine nhw, beth ti'n disgwyl ail reng wneud, bod nhw nawr yn gweld eisiau rhywun oedd y gymaint o brofiad, ond hefyd oedd wedi bod o gwmpas Alun Wyn, a oedd wedi dysgu wrth y gorau mewn ffordd, bod nhw nawr yn gweld eisiau i golli fe. Ie, yn sicr. Fi'n meddwl ni wedi gweld rhywbeth bod fe Le Keep yn Ffrainc na roi Adam Beard chwaraewr rownd gyda un o'r gemau i Montpellier tymor yma sydd mae ddim yn aml bod chwaraewr o Gymru yn ennill hwnna yn Ffrainc. A ie, yn sicr, fi'n meddwl, mae'n anodd os chi'n chwarae tîm fel y Bulls yn wedig i ffwrdd gêm sydd yn yfed Loftus-Versfeld altitude. Mae'n mynd i bod yn gêm anodd. Mae lot o bethau yn mynd trwy meddylfryd ar y gêm. Felly mae'n naturiol bod bethau yn mynd i fynd o le yn wedig o'r safbwynt set piece. Ond gêm gyntaf tymor, fi'n meddwl trwy gydol y tymor bydd yna welliant yn sicr. Mae'n anodd jyst gweld un gêm. Ond ie, fi'n cytuno bydd colliad Adam Beard yn enfawr, really. Chwaraewr sydd ddim wedi cael y clod mynheiddi, oherwydd mae ddim yn y flashiest chwaraewr, ond proper nuts and bolts chwaraewr. O, di wir, a fel ti dweud, mae'n ddiddorol bod Montpellier nawr yn elwa o hynny ar y ca bod yn cael chwaraewr y rownd. Wedyn, prynawn disadwn, neu hwyr prynawn disadwn i gwblhau'r hat-trick o golledion i'r rhanbarthau Cymru ar rownd gyntaf penwythnos oedd y Scarlett adre i Munster. Nawr o'n wahanol i'r dreigiau a'r gweilch a ddaeth allan fel allan o'r blocs yn gyflym, oedd y Scarlett ar ei holi o 2-10 i ddim ar yr hanner a dyna rili oedd y stori oedd just cwmpo off tackles, oedd e'n berfformiad siomedig, yn enwedig ar ôl, wrth gwrs, o'na brotest am cefnogwyr y Scarlett trwy'r dre ar y dysadwn yn gorymdeithio lawr i'r stadiwm yn protestio'n erbyn dyfodol, y rhanbarth o beth yn digwydd. A oedd e'n twmlo fel, oedd gymaint o hype a gyffro a gynnwrf o gwmpas hwnna. Wedyn, nath y chwaraewyr ddim defnyddio'r egni na ar y ca a ymhell ar ei ôl rili i Munster unwaith yn rhagor prynawn siomedig i'r tîm o dre'r sosban. Oedd hi'n siomedig iawn y gwirion, na ddim. Mae'r Scarlett wedi colli tipyn o gyrff mawr o'r pac dros yr hawn. Ddim wedi colli lot, ond dwi'n fel Alex Craig a Fifita, maen nhw'n boys, maen nhw'n rili gweld eisiau. A wedyn, wrth gwrs, colli Lawsi a Cemys Mathias jyst cyn dechrau'r gêm hefyd, so nhw'n mewn gyda pac tipyn gwannach. Ond wedyn, fydde ti wedi disgwyl bach yn well, achos dys ti'n edrych ar y 5 blaen,
oedd yn edrych yn oreit. Oedd Harry Thomas yn cychwyn am y tro gyntaf, rili, ond di Hepburn, Henry Thomas, Douglas a Ball. So bydde ti'n disgwyl bach mwy yn y fan, oedd nhw ffili cael y tîm ar y tra'n blaen, a wedyn oedd yr olwyr yn ffili wneud i byd gyda fe, yn ymwysodol. Yn y beth oedd un o'r pethau mwy siomedig, dwi'n oedd y diffyg creu yna, o'n nhw methu creu yn rhannol achos o'n nhw jyst ffili cael bel ar y tra'n blaen, ar dro'r blaen. A wedyn yn amddiffynol, o'n nhw'n cael ei dal yn rhy gil, yn rhy hawdd. Oedd yn rhy hawdd i Munster lledu'r bel a mynd dros y top. A ti'n gwybod Tom Rogers a Ellis Weaver, so nhw'n cnoi mewn gormod. A mae'n rhywbeth sydd yn broblem parhaus, dwi'n meddwl, yn y sgalet. Maen nhw'n cnoi mewn reit hawdd, dwi'n meddwl, a gadael lle'r tu fas. Os nag nhw'n gallu torri'r bel off, maen nhw'n trwbl wedyn ni, yn y fel oedd hi, lot yn amser. Ond ie, oedd y siomedig, oedd perfformiadau, ti'n dewn i Gyrdydd, fi'n siŵr, perfformiadau 3 tîm arall, oedd rhywbeth fel ddawol, rhywbeth i ddal mlaen ni yn bob un o'r eina. Oedd ddim lot, really, mas o gêm ysgal, ystod yn meddwl ag eithrio bod nhw wedi llwyddo gael lot o bel, ond nath nhw gorfodi Munster i lot o tacos, ond nath Munster o tacos na ddigon cyfforddus. Do, a dyna'r peth mewn ffordd, yn dweud, ti'n dechrau tymor, yn wedi gael tymor reit lwyddiannus i'r rhanbarth llynau, yn cyrraedd cwpan y pencampwyr eleni, a mae'n sy'n tymor bod nhw wedi mynd cam ymlaen a 2 cam yn ôl, a bod nhw wedi dysgu o'i camgymeriadau llynau, a bod nhw... Dim yn eisiau gweud bod nhw'n edrych fel tîm sydd ddim yn disgwyl bod mewn bodolaeth mewn 2 flynedd, achos fi'n credu bod hwnna bach yn anheg, ond oedd e fel bod ei ysbryd nhw ddim cweit na, a ni'n deall, ni'n disgwyl tîmau o Gymru golli erbyn tîmau fel Munster, ma nhw'n dîmau gwyll, ond ni'n disgwyl gweld perfformiad sy'n rhoi gobeith, bod yna gnewyllun yn mas i Connacht pan wythnos hyn, bod nhw'n mynd droi pethau rownd a cael ei buddugoliaeth cynta'r tymor. Ges i ddim hwnna o pnawn dydd. Fel ti'n gweud, dyna lot o bel, ond ultimately yn eithaf nhw'n digon gyda fe. A gyda enwau Lawsi Mathias, Costello a MacLeod yn colli'r daith i Galway, mae'n edrych o fod nhw yn ysgafn unwaith to yn y pac yma, just Connacht yn debyg iawn i dreigiau ar Rodney Pryd. Maen nhw'n neud i cartre nhw, maen nhw'n defnyddio'r y gwynt o'r môr, a maen nhw'n defnyddio'r tywydd garw i helpu nhw. Wedyn, mae'n edrych o bod y pethefnos caled cyntaf i'r sgalet, a bod eisiau troi pethau o gwmpas wedyn. A dyn nhw'n euog o felly ddal mlaen i ambell i chwaraewr rhy hir fel Gareth Davies, mae wedi bod yn was ffyddlon, mae wedi bod yn was da, ond gyda Blacker yn dod nôl i'r sgarles o dreigiau, a dwi'n amser bod ni'n gweld rhyw fath o changing of the guard, bod nhw'n gadael i fynd rhy hir cyn bod nhw'n neud yr handover na. Dyna beth sy'n poeni fi chydig bach am y Scarlets. Mae'n lot o chwaraewyr dros 34, rwan 34 neu mwy. Mae'r rhaid i cael chydig bach o brofiad, ond dwi'n meddwl, a dwi'n mynd yn ôl at Fafita, oedd yn gollod enfawr i fi. A dyddiolol pan oedd o newydd arwyddo cytundeb newydd a wedi mynd. So mae hwnna dyddiolol iawn i fi. A mae o chydig bach mae o'n chwaraewr arbennig o'r dda, a chydig bach o stardust hefyd yn y tîm. A yn bendant, maen nhw'n mynd i methu o. Gobeithio bydd Maris van der Meer yn ôl o'r bocs wrth wythnos nesaf. Ond bydd o'n dyddiolol i gweld sut mae'r Scarlets yn gwneud cyn doleg. Dyna'r her na'n rhaid troi'r tymor rown, bod pethau ddim yn mynd rhy bell, bod nhw'n gallu, bod ddim modd achub i tymor nhw o gwbl. Yn sicr. Meddwl mae'n anodd oedd ystyried bod faint mor uchel oedd y Scarlets diwedd tymor diwetha yn wedig mynd i ffwrdd i Leinster hanner amser yn edrych fel oedd yn game on bron yn y chwarteri. Ond mae'n mynd i bod yn tymor hir, a siŵr o fod colli chwaraewyr fel Fafita a Alex Craig yn sicr. O'n i wir yn mwynhau gweld Alex Craig yn chwarae i'r Scarlets yn chwaraewr dda, a maen nhw'n mynd i bod yn colli'r enfawr. Ond
gyda gobeithio gyda gêm erbyn Connaught, mae'n mynd i fod yn wahanol adeg yma. Sa'n siŵr beth mae tywydd yn edrych fel, ond lot well chwarae nhw nawr na hytrach na mis Ionawr neu mis Rhagfyr. Ac yn amlwg, fel ni'n sôn, mewn i cwpan y pen campwyr, a mae hwnna'n camp da iawn, ond nad yw e hefyd yn gallu bod yn hindrance. Adyw e y ffaith bod nhw'n chwarae, wel, y ddoi dîm o'r ffeinal llynau yn Northampton, Bordeaux, Paw, a mae'r pedwerydd tîm nawr yn... Bristol. I Bristol, wrth gwrs. A di hwnna hefyd nawr yn gallu fod yn bryder bod nhw'n cael 4 casfa a mae fe jyst yn di-reilo i tymor nhw a'n di-galoni'r chwaraewyr. Mae'n un anodd iawn iddyn nhw'n y gweld. Doi dymor nhw, wnaethon nhw i De Affrica i ddechrau'r tymor a gafon nhw ddoi absolute chwalad mas. A wedyn, nathon nhw ddim dod dros yna tan diwedd y flwyddyn. Ac yn ffodus y tro yna, dath Lee Blackwood mewn i tro sort o pethau mas, a wedyn yn ail hanner y tymor, eithon nhw gymryd off. A wedyn, wrth gwrs, gydawodd e, a dyn nhw ddim cweith wedi edrych yr un peth ers ni. Mae'n risg yn y gwe, achos does dim lle i orffwys chwaraewyr y gwbl o set. Maen nhw'n mynd i gorfod chwarae tîm cryfa nhw bob wythnos er mwyn ennill pwyntiau yn yr URC. A wedyn dyn nhw ddim yn mynd i anfon tîm gwan i wario'r cewri mewn nhw'n chwarae yn Ewrop. So maen nhw'n mynd i gorfod... Maen nhw'n mynd i bod yn ddibynnol iawn ar grŵp bach o chwaraewyr. Ac un o'r pethau oedd o'i plaen nhw llynedd oedd gafon nhw ddim lot o anafiadau. Ar ôl nifer o blynyddoedd lle oedd a lot o chwaraewyr mas am gynodau hir. Ond nhw mwy na lai gyda'i tîm gorau nhw ar gael. Gyda dim ond 2 neu 3 felly chwaraewyr mas bob tro gydol y tymor mwy na lai. Tan reit ar y diwedd. Nhw'n dechrau colli mas ti'r diwedd. Ond os fel sy'n gweud hwnna, os nhw'n dechrau colli chwaraewyr yn barod, a maen nhw 2 yn bendad mas a 2 arall sy'n anheus iawn ar gyfer Connaught, so ti'n dechrau poeni faint o ddyfnder sydd i'r garfan ar ei ac ydyn nhw'n gallu ymdopi gyda anafiadau a chwarae rhai'r cewri yma sy'n mynd o tipyn mwy corfforol yn nhw. Dipyn o her, yndi. Ne. Odi wir, ond fel sy'n aml yn digwydd yn Rygbi Nghymru, mae yna llygedyn o obeth ar ddiwedd y dydd, a wythnos ma, dath y llygedyn o obeth ni trwy Gaerdydd. Ar ôl wythnos, ddim yn siŵr sydd wedi ddisgrifio'r wythnos, Andrew, rhwystredig, anodd credu fe, da Match Hereth wrth gwrs yn gadael Gaerdydd i fynd fel hyfforddwr ymosod da Cymru a dan Steve Tandy, curo'r Lions o 33 pwynt i 20. Hanner cynta reit agos, ddim lot yn ddi, wedyn tîm y brifddinas yn rhedeg i ffwrdd gyda'i yn yr ail hanner, bod nhw lawr i, cerdyn coch i gymuned, wrth gwrs, ac ati, ond hapus Andrew, bydden ni'n meddwl, ar y cyfan? Yn sicr. Ni wedi gweld ystyried tymor diwetha, fi'n meddwl yn mis edrych, wnaethon ni chwarae llewod a wnaethon ni ennill gyda rhyw tua 4 pwynt a 5 munud ola oedd llewod ar llinell ni, jyst trwy gydol y 5 munud ola, jyst symud metr a metr pob fel 2 eiliad. So, lot fwy cyffyrddus adeg yma, ond probably y ffordd gweitha posibl i paratoi ar gyfer dechrau tymor yw colli prif hyfforddwr. Ond yn ôl pob sôn gyda ffrindiau oedd at y gêm, nhw ddim yn hapus bod dim ond tua 5,000 yn y gêm sydd bron yn adlewyrchu sefyllfa rygbi yng Nghymru adeg yma. Ond hapus a 5 pwynt hefyd chi'n methu wir cwyno. Diddorol 5,000 yn y dorf, fel beth allwn wneud, os yn amlwg, mae gallai Parc Arfer ddim fod mewn lleoliad gwell rili yn Gaerdydd. Gêm nos Sadwrn, falle bach yn hwyr y rhaid yn gobeithio mas am bwgi bach ar Mary Street neu bynnag, ond beth yw'r ateb? Siwt i ni yn llenwi Parc Arfer? Gêm cynta'r tymor, wrth gwrs, tipyn o
gyffro, byddwn ni'n meddwl, o gwmpas y tîm, be maen nhw'n gallu gwneud. Achos ar bapur, unwaith to, maen nhw'n tîm da, chwaraewyr da dyn mewn dros yr ha, ond ie, yn amlwg, dorf ddim yn troi lan yn ei niferodd i wylio'r rhanbarth. Beth yw'r broblem? Neu beth yw'r ateb, Um, felly? sa'n wir yn siŵr. Meddwl, oedd na falle ffordd i... Sa'n siŵr os o'n i wedi cymryd fantes o'r ffaith bod myfyrwyr wedi dod nôl wythnos diwetha, falle bydd ffordd o cael rhyw fath o discounted tickets. Sa'n siŵr, falle wnaethon nhw. Ond meddwl mae lot o gemau tymor yma adre yw'r un amser, chwarter i 8 ar nos Sadwrn. So gobeithio bydd rhyw fath o welliant. Ond fi'n meddwl mae yna elfen o'r tîm y llewod. Dy lot o bobl ddim wedi'n cyfarwydd ar llewod. Does ddim chwaraewyr ryngwladol. Mae pobl yng Nghymru yn cyfarwydd â sy'n meddwl mae yna ambell chwaraewr sy'n chwarae de Africa. Mae yna ddim lot a ddim y world class stars ni'n lot fwy cyfarwydd â. Ond ie, siŵr o fod, meddwl pryd mae gemau erbyn ni gyda Caeredin mewn pythefnos, gobeithio bydd hwnna'n well. Ond unrhyw pryder fi yw hwnna ambell anafiadau, Liam Belcher wedi mynd bant, a nawr ni wedi colli Ben Thomas am 2 gêm, a o'n i'n edrych yn eitha tenau hyd yn oed dydd Sadwrn gyda chwaraewyr yn y carfan. Felly mae'n mynd i fod yn sain edrych ymlaen lot i gêm erbyn Munster dydd Sadwrn. Ond fi'n meddwl ar ôl buddugoliaeth erbyn y llewod, mae yna rhyw fath o elfen positif i gael, a yn enwedig i tîm fel Caerdydd, mae cael rhyw fath o cysondeb yw peth gorau i nhw. Os ni'n colli gêm agoriadol, fi'n meddwl ni'n edrych ar rhyw fath o battering nos Sadwrn, ond mae'n mynd i fod elfen lot fwy positif mewn y gêm nawr nos Sadwrn erbyn Munster. Yn edrych o'r tîm... Sorry, cedi. Na, jyst mynd yn ôl, wedi sôn rwan am y 4 tîm. Mae'r 4 tîm yn gallu rhoi y tîm gorau eitha dda. Ond sut ti'n dechrau cael aneddiadau yn un safle, dyna lle mae'r her yn dod yn di. A dyna be di problem ar hyn y bryd. Os ti'n gallu cael tîm gorau allan, gei di brwydo'r un o'r tîm yn yr URC, ond dyn nhw ddim yn digwydd lot nawr di. Na, yn ffodus, enwedig yn yr hydre nawr mewn diwedd y mis, fydd chwaraewyr yn mynd i ffwrdd â Cymru. Mae'r un peth yn digwydd yn ystod y chwe. Glar fi'n gwybod bod llai o gemau yn y cyfnod ni, ond a dyma'r ddadl felly pam dylsyn ni dorri tîm neu ddau yw achos os byddwn ni'n llai o dimodd, bydde mwy o ddyfnder gyda ni ar gyfer anafiadau ac ati. Ond mae yn twmlo fi'n credu eleni'n enwedig, fydd y rhanbarthau yn teimlo'r pinch yn fwy os fydden nhw'n dechrau cael anafiadau. Fel mae'r pecking order yn mynd yn dyneiach a ti yn disgyn safon yn reit sydyn yn anffodus. A fi'n credu mai dyna beth fydd downfall, yn enwedig yn y sgarles fi'n credu. Fi'n siŵr wedi gweld fe mai 30 chwaraewr dyn nhw yn ei carfan fel fi'n credu cyn mynd lawr fel i'r SRC, so ti'n edrych wedyn 4 anaf, ti'n ôl i 26 ail weekend y tymor. Mae'n sicr yn mynd i fod yn dymor hir y diawl. Ond jyst mynd ôl i gyffwrdd ar Sherritt yn gadael, yn amlwg, da Steve Tandy mewn i'r rôl ma, diwedd mis Gorffennaf, dechrau mis Awst fi'n credu, oedd hi gath ei benodi. Edrych o'r tirall, faint mor rhwystredig yw bod nhw wedi aros tan 4 diwrnod cyn gêm agoriadol Gaerdydd i naill gyhoeddi fe neu i benodi Sherritt i tîm hyfforddi
Steve Tandy. Pam ddim gwneud hynny dechrau mis Awst, a bod Gaerdydd yn gallu cael rhywun newi mewn, neu penodio ti fewn, ond bod cyfled ar y ffordd o'n i weithio gyda'r Carwyn. Fi'n credu bod nhw'n gwneud yn wych i gael buddigoliaeth dan yr amgylchiadau, a'n amlwg bod nhw wedi gweithio'n galed mewn amser byr, ond os bosib, dylse'r undeb o'n edrych ar ôl y rhanbarthau. Yn wedi'i rhanbarth maen nhw ar hyn o bryd yn rheoli. Dylse nhw'n edrych ar ôl nhw bach yn well, byddwn ni'n meddwl. Yn meddwl mae'n adlewyrchu sut mae'r undeb weithiau'n gweithredu. Mae nhw ddim yn neud beth sy'n gorau rhanbarthau. A beth fi wir yn pryderu am yw, pryd wnaeth Danny Wilson cael ei gyhoeddi yn rhan o dîm Steve Tandy, nath o dweud yn pob erthgol fe'n y pwyntiad cyntaf Steve Tandy, a nawr mae Sheret yw'r pwyntiad ail. A falle bydd, pobl fel Neil Jenkins yn aros gyda tîm Cymru, a bydd rhyw hyfforddwyr yn aros o'r regime diwetha. Ond fi'n pryderu falle mewn pythefnos nawr, mae just mis tan gymau gyntaf rhyngwladol yw, fi'n pryderu bydd falle mwy o hyfforddwyr. A sa'n credu bydd y hyfforddwyr, sicr ddim prif hyfforddwyr y rhanbarthau, ond mae ddim yn mynd i helpu unrhyw tîm o gwbl. A mae tîm cenedlaethol yw prif ffocws nhw, a fi'n deall yna. Ond mae ddim yn deg i rwystro'r rhanbarthau yn enwedig gyda amser hwnna, na 4 dydd cyn dechrau tymor. Mae'n anheg. Odi, mae'n tymlo fel bod nhw jyst yn trial alienato eu hunain o fans rygbi Cymru ar y degau. Maen nhw'n meddwl, reit, newn ni hwn nawr, a fydden ni'n profi bod ni'n iawn o beth ni'n gweud, ond beth maen nhw'n actually neud yw troi mwy o bobl ni erbyn nhw, ac mae cefnogwyr rygbi'n gweld trwyddo fe a mynd, pam yffach eich chi'n neud hwn 4 diwrnod cyn dechrau tymor. Rhowch chans i Gaerdydd mewn i gêm cyntaf tymor. Wedyn, mae'n mynd ddiddorol gweld be newn nhw yn symud ymlaen o ran y tîm hyfforddi, fel ti'n dweud, dwi'n siŵr mae dim hwnna fydd y penodiad ola. Mae'n just diddorol gweld pwy fydd yn cael ei stripo o assets hyfforddi nesa. Edrych ar tymor Caerdydd, oedden ni'n gweld nhw'n brwydro o'r wyth ucha, yn crafu mewn i'r wyth ucha, neu a fydd e'n stori debyg i llynel thereabouts, ond lle ddim cweit yn cyrraedd yr wyth ucha erbyn diwedd y tymor. Fi'n gobeithio wyth ucha, ond fi'n credu bydd e'n yr un hyn stori. Mae'n dibynnu lot ar sut mae gemau agoriadol yn mynd, a sicr positif i curo'r llewod gyda 5 pwynt. Ond, gen i weld, yn meddwl, bydd agwedd fi'n newid yn dibynnu ar sut ni'n perfformio nos Sadwrn. Fi'n credu mae hwnna'n deg iawn, fi'n credu bod pob cefnogwr rygbi yn mynd o un dydd Sadwrn i'r llall yn newid i agwedd nhw at y tymor. Ond, ni bron o fod yn mynd am awr a hanner gyfeillion, a dwi'n credu bod hwnna'n le da iawn i ni ddod ar sgwrs yma i ben. Diolch yn fawr iawn i ti, Seimon, am ymuno gyda ni, a mynd trwy'r ymgynghoriad a'r un eithoch chi yn Gwladrugby hefyd, felly diolch yn fawr iawn i ti am dy gwmni. A Mae Andrew, fel arfer, diolch yn fawr iawn i chi, a diolch i chi gyd am wylio, neu gwrando, neu'r ddau, a boed yn chwarae, gwylio, dyfarnu be bynnag, cefnogi rygbi penwythnos yma, mwynhewch, a pwy a wyr. A falle wrthos nesaf, gen i 4 buddigoliaeth yn rhanbarthau Cymru. Diolch yn fawr. Os da. Os da. Diolch. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.